Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira mapulogalamuwa pano pa television ndi a Rainbow Paints. Wow. I think Capish looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink. Burnt orange. Okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga mpulogalamuyi ndi wolemekezeka Bambo John Kapito, amene ndi mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi. Ndikulandireni, Bambo Kapito, madzulo ano. Pepani, ndamva kuti mwayenda movutika kwambiri, fuel. Ndikuwuzani, m'misewu mu pakale pano sungadusayi, ma queues pena paliponse, ndipo ndizomvetsa chisoni kwa anthu amene akhalanso m'ma queue ena kuti kuchokera zana. Akutero, eh. Ndizowawisa mtima, koma kuti uyende kuti ukafike kumene ukupitako, Akutero, eh. andi kuti iwenso ukhale munthu olimba. Angasa matenga lane inayi, kutenganso ina inso. Ndikutenganso ma lane enawa, ndikuti uduse galimoto ndizovuta. Ndiye pepani kuti ndafika mochedwa. Ayi, musadenkhawa. Ndakuyitanani chifukwa chonena kuti undisokosera mkulinga utamva. Ndimaona ngati kuti we should use the next one hour kuwaunikira akubomawa. Nkutheka kuti mwina ukakhala mkati sungaone kuti kunja kulinji. If they can take a moment to listen to you, what is wrong ndi dziko lino? Akamuza adayamba bwinobwino, akuti kudali ndege mdziko muno imachoka kuno kukafika mpaka ku London. Zinthu tidayamba bwinobwino kuzi. Where did we go wrong? And also, Achakwera ndi boma awo, chavuta ndi chiyani despite all the support imene anali nayo kuchokera kwa Malawi? What has gone wrong? Nkhani mwina sindipita kumbuyo kwambiri, ayi. Chabwino. Chifukwa choti mwina tikhala ngati taphatikiza zinthu zambiri. Chabwino. Koma ndingofuna kuti ndiunikire anthu pa mavuto amene tikukumana nawo pakali pano, ndiponso kuyankha funso lanu limene mwanena kosiriza kuno, kuti kodi vuto la Achakwera ndi chani poganizira ndi support imene anali nayo? Fa aliyense anafunira zabwino zonse pozindikira kumene timachokera. Anthu timaganiza kuti kumene tikuchokerako nkowirira kwambiri, nkoti nkovuta. Ndiyeno Achakwera awa akubwera ndi Achilima amene wawa tinapasa zonse, dziko lonse, checkbook ichi. Mukafuna cheque mzingolemba, kusayina ena amount, ife takupasani ufulu umenewo. That's what it means, isn't it? Yes, we gave them that mwayi. Tiyeni mutisogolere ife, china chilichonse tikupasani. Ndiye ifeyo tinaliga anthu Amalawi kulipira msonkho wina uliwonse, kuti iwo ngati pali china chovuta asadandaule kuti misonkho ife sitikuwapasayi. Ndi Amalawi, kaya tikwere minibasi tikulipira msonkho, tikapange chani tikulipira misonkho, kuti ndalama imene ijayo iwowo iyathandize kuyendesa zimene ife timafuna anthu. Kodi chimene chavuta Achakwera ndi chani? Tinganene kuti chimene chavuta Achakwera, masomphenya alibe. Anabwera mboma asakuzindikira kuti akuzatani, ndipo samayembekezera kuti akhoza kukhala mboma ayi. Chimene mwina chinathandiza kuti akhale mboma pakali panopa, anabwera mozizimuka. Chimene chinathandiza kuti abwere mboma pakali panopa mwina ndi mlandu umene unali ku khoti uja, ndiponso kuphatikizana kuja kuti anthu apange ma alliance. Akanakhala kuti mwina anali okhaokha, sanali ndi vision kuti ndikazalowa mboma zapanga chakuti. Zinthu akupanga pakali panopa akuzionera momwemo, nkona akudabwa kuti mbomamo anapeza, amatiuza kuti anapeza mopanda kanthu. Anapeza mulibe china chilichonse. Pakale pana kulephera kuti akhazikise mfundo zawo, timanena kuti blueprint yoti ayendesere chuma cha dziko lino, kuti alembe zikumakanika. Ndiyenso vuto limene lili ndi aChakwera pakali pano pandira kuti mmene amalowa, analowa opanda anthu enieni oti awawo angawathandize. Fa mtsogoleri ukhoza kukhala wanzeru, koma ngati ulibe anthu okuzungulira oti azikuthandiza ndikupasa maganizo oyenera, maganizo osankhala kuti odana ndi anthu ena ayi, kwa maganizo oti mukonze ziko. Fa ziko ili, kaya munthu amene anavotera DPP, kaya wina anavotera MCP, kaya UTM, tonsefe ndi pamalawi. Ndekuti tipeze mtsogoleri ndi anthu ake omuzungulira amene azinena kuti ayi, onsewa ndi Amalawi, tikafuna kupanga chitukuko chikomere wina aliyense. Apopo ndiye zavuta aChakwera. Pamene zinavuta kwambiri, pamene anayamba kusankha banja lawo kuti akhale mboma, achibale akhale mboma, mmene timadandaula kuti kumbuyo kuti machokera kuti komweko. Fa kumbuyoko mkwiyo wathu unali omwewo: boma ili mmene lilipoli tifuna lichoke chifukwa choti ndiokondera anthu apachibale, anthu ochokera dera limodzi. Lero nkuzalowa iwowa ndikuzapanganso zinthu zopitilira zimene zijazo. Fa awa aja sikuti amatenga achibale aya, amangotenga anthu mwina ambali imodzi. Samatenga ana, zizukulu, apongozi ndikumayendesa ziko ayi. Ajawa sanapange zimenezo. Awawa ndi anabwera tsopano kuti akonze zimene timadandaula zija. That's right. Ndikuzafika tsopano poti awononga kumbali ya chuma. Wina aliyense akuziwa kuti chuma chathu pakali pano, pamene kumene tinali kuja timati nchoyipa, koma kumene tinali kujatu dola inali 700 kwacha. Ndiye timati tikapeza munthu wina wake ayipanga dola kuti ifike pa mwina 200 kwacha to $1. Lero ili 2000 kwacha. Atabwera, chifukwa chosamvesa, chifukwa chopanda anthu oti athandize, kaya kuchokera ku central bank, kaya kuchokera ku nduna wa zachuma, kaya kuti akambirane bwinobwino, afotokozerane kuti koma dziko ili kuti tikonze mavuto amene alipo achuma dziko muno, ndiye kuti tiyenera kuti tigwirane ndi awo. Iwo anayamba kuphwasula, kupita kwa IMF, kukaluma khutu za mdziko mwawo momwemo, ukuti anabera ndani? Ndi tifuna tithese credit facility imeneyi. Choyambirira kukumba zenjera athu kunali kumenekoko. Mpaka na pano zenjera limene lija sinalipo fosere ayi. Udadachita kupita kwanena kuti chotsani zimenezi. Imene iyi tikupanga cancel, ipangidwe cancel. Iwo amboma kuli tukandalama koti muyende kaulendo ndithu. Zoona, tifuna tiyambire ya nyuwani. Fa ife sitifuna kuyenda ndi zawa, tifuna tiyambe ya nyuwani. Anthu ajana adabwa, amavomera pamaso, koma mumtima kumbali amadziwa kuti anthu awawa mitu yawo ndiyosakhwima kumbali ya zachuma. Ndi ana avomera mpaka na lero yabwera. Ah, yakuti mpaka pano. Extended credit facility ya IMF mpaka na pano kulibe. Kukhala ndi extended facility ya IMF imamasulira kunena kuti madola asamavute mdziko. Wina aliyense amakupasani ngongole kuli ngati iniyo wina ukuza ndina kuti pakali pano mukaona a Brian Banda amene wopena shop ina iliyonse muzikuwapasa katundu. That's what it means, isn't it? Ehe, ngati chingavute chinthu muzatifunse ife. IMF ngoti atipasa credit facility imene ijayo, monse mmabanki mosiyanasiyana mmene timafuna kuti tizitenga ndalama zigula katundu wakunja, amasegula. Zikavuta munthu ufunsa ife. Mutifunsa ifeyo, tikukonza ma structure aziko limene lolo. Pakaona kuti paperewera ndalama, IMF akuyika ndalama, akuyika ndalama IMF, onse aja akulandira zawo. Ndi ubwino wake wokhala ndi credit facility imene Ndiye ife ijayo. tidanena kuti tsekani kayi. Tsekani imene, ife ifuna tiyambe yathu. Mmene pa mchombo sipanakhwime. Mchombo wa mmene amalowa atonse, kamchombo kawo ndithu kanalibe kophatikizana ndi kwa mayi wawo, kuti anangodula kumene. Ndiye kuti ayambe sipano kuti okha ayambe kuyenda paokha, apo akwawe zikuwavuta. Ndeno mmalo moti akonze zinthu zimene zijazo, Brian, mavuto ake analiona kuti ayambisa sopano mavuto anyuwani. Dziko limene linaloti lafika pona kuti nthawi imene tikuchokera ku COVID. COVID watimenya kwambiri. Ndiye kuli ma disaster osiyanasiyana amene amenya Malawi kwambiri. Ndiye ife tikukapanganso zinthu zamatama kuti izi tifuna tizichose. What was their thinking? They are thinking that they are going to get a big chunk. Oh. Dyera. Oh, ndi dyera, eh? Dyera nali dyera, tifuna tikhale ndi big chunk. Two, chidani mmene tikunena kuti chidani, amalephera kusiyanisa kunena kuti credit facility ya IMF ija sinaperekedwe kwa DPP. I see. Inaperekedwa kwa Amalawi, ndiye chilichonse chokhuzana ndi DPP samafuna kuchiona. Tipange zathu. Tipange zathu mmenemo. Yes, mupanga zanu. Akumana ndi anthu ajanso kumeneko kwa akaswiri aku IMF aja, ndi akuafunsa mafunso: kodi ichi bwanji, ichi bwanji? Mmenemo muli mavuto azachuma mdzikomo. That's right. Mukuchokera ku chisankho, muli ndi COVID, kandalama kanu kaloweratu pansi, and two, ndi inunso anthu osakaza chuma kwambiri. Pamene tinapulumikira kuti nthawi ya COVID ija sitimayenda. Koma Brian, takuganizani kuti nthawi ya COVID iyi kunakhala kuti COVID kunalibe, ndiye dziko lino linali losegulidwa kuchokera nthawi imene anatenga boma atonse. Akanayenda maulendo angati a president pakali pano pa 250 pofika lero? Akanafika 250. Nangati pakali pano pa ayenda pakali pano pa maulendo 48 in 1.5 years. 48. 48 kunja. Akamabwera kunja konseko, nthawi zonse akumatiuza kunena kuti ukuku ndakambirana nawo anthu ambiri, zambiri ziyenda, ndikutipasa chithunzi atagwirana dzanja ndi mzungu. Sapereka atagwirana dzanja ndi munthu akudayi, kaya ndi ukapolo umene tili nawo. Abatipasa chithunzi atagwirana dzanja ndi mzungu. Anthu ife tikaona ndi, oh, anakumana ndi mzungu. Makobidi akubwera, ndikukonzerani zinthu. Vuto limene tili nalo ifeyo mdziko munomo ndiloyang'ana ife tokha, loyang'ana chipani. Mavuto amene wasikuti ayamba ndi awawa atonse a MCP ya. Anayambanso ndi maboma ambiri amene apita kumbuyo. That's right. Khalidwe lathu la umunthu wathu ngati Amalawi ndilozikonda, ndilosafuna kumva ma advice. Vuto lina munafunsa kuti kodi vuto ndi chani? Vutonso lina limene lavuta Achakwera kwambiri kuti alephere kuyendetsa dziko lino ndikusamva advice. Munthu aliyense owazuzula muchilankhulo chimene iwo sakusangalala nacho ndi munthu oyipa, mdani wawo. Afuna zinthu munthu akomese. Achakwera, ndinu mtsogoleri uja amene analonjezedwa ndi Mulungu kuti muzasogolera Malawi, koma timapempha kuti ifeyo uku kwathuku mutithandize bridge. Koma munthu kuti unene kuti a president, zinthu sizikuyenda bwino mdziko muno, anthu akufa ndi njala, anthu akudya misisi, usogoleri wanu suli bwino, ndiwe munthu oyipa. Advice imeneyo ayi. Ndi ma advice amene akutenga Achakwera pakali panopa ndi boma lawo ndi aja okoma, akhale okoma. You have example ya wina amene adanena kuti ngoyipa chifukwa adayankhula zotsutsana nawo? Ineyo. O, ino amene kodi? Ineyo. Oh. Ineyo ndinakumana nawo bambo Chakwera, ndinafotokozera, ndikubwerezanso: bambo Chakwera, samalani, mpando umene mwakhalawo ndi woopsa kwambiri. Mawu angatu Achakweranso akumbukira, panalinso Shoni Kampondeni. Anali pamenepo tsiku limene lolo. Ndinafotokozera kuti advice yanu musadalire advice yochokera kwa anzanu amene amakukondani, muyang'ane advice yochokera kwa anthu amene inuyo simbagwirizana nawo. Advice imene ingabwere yokuthandizani kwambiri ndimene ichokere kwa adani anu. Amipingo kuposera paine alankhula, amipingo awuzidwa chani? Panali spokesperson amene analipo poyamba apa, anatitchula tonsefe kuti anthu amphawi amutu, tili ndi umphawi wa mutu. Kuti kumene? Mdziko muno kuli Boma lomweli? Kuli bambo Kazako. Oh, chabwino. Titafotokoza nkhani ngati zimenezi, anatiuza kuti ife anthu tili ndi umphawi I mutu remember, mwathu. I remember, yes, I remember. Ndife anthu osokonekera mitu, sitifuna kuyamika. Vuto limene lili mdziko muno ndikuti anthu aziyamika, anthu asakhaleko kuti ayima pang'ono kuti apa tiye ndime, zinthu sizikuyenda bwino, ayi. Ukamfotokozera munthu motero muja mwachikondi, it doesn't matter kaya amakukonda kaya sakukonda, koma atenge mawu, asatenge iweyo. Kuipake anthu timayang'ana munthuyo zina lake ndi ndani, nkuona aliyense mwina kuti ndilankhule pakati panopa, chimene angakambe, iwe Kapito, chimene ukulankhulachi unapanga zimenezi, munamvanso. Unapanga zimene zizi ndi UDF, unalimbana nayo, kukangana nayo, wakangana ndi Bingu wa Mutharika mpaka nanakumanga. Kola Bingu anakumanga ne? Anandika ndende ndithu. Akuti mudala kwa chani? Akulu, zinkhani zake zinali zazikulu. Zinali zazikulu. Nkhani imene inali pa radio amati ndaba ma dollars, koma nkhani imene inali pa chisamani changa chimene anandimangira inali treason ndi sedition. Kuti mukumana nazo akulu inu? Sedition ndi akulu anabwera tu kunyumba, amabwera kunyumba nduzang'amba akatundu. Ayi, musatero. Oh yes, sachezayi. Imeneyo inali nthawi ya Bingu. Anabwera amayi. Amayi sindinganene kuti analamulira dziko, ayi, chifukwa choti kwawo kunali 8 ndimazi kuti asirize kuti iwo sikuti anasankhidwa ngati president paokhayi, koma anali apitirize president wa munthu wina That's right, yeah. Koma zimene anachitika ndi ajanso anangokumana ndi mavuto aja a Cashgate, sanachedwe kutulusidwa, ayi. Lero anazabwera awa. Koma anayesetsatu kummenya Cashgate yotu amayiwo. Kuyesera kuti Siwo ndi amene ananena kuti amange nanthu? Ayi, kunena akulu, amangeni awa pagulu zimasiyana, nungosiya system imange. Mwamangidwa ndani? Anthu a Cashgate ali mbweni town. Ya, koma iwo amene ananena kunena kuti zimenezi tazifufuzani ndipo amene apezeke mu mange. Amayankhula choncho. Pansanja kuseriko sitiziwa kuti zimachitika chani. Zimene experience yatisonyeza kuti kuseriko zimakambidwa zinali zina. Nungonena usogoleri wa ndale ndi wovuta kwambiri. Amalawi akanakhala kuti di amayi aja analidi munthu wonena kuti anali woti wachilungamo ponena zinthu zawo, bwezati ali mboma anakhala 18 months. 18 months. Tiye tipitirire chifukwa pano sidabwera za Joyce Banda. Iyo ndi example imene tikupereka pa zimene tikukambasi. Pa ulendo wina uliwonse timakumana ndi anthu amene tikupangana nawo bye bye, koma sikuti anthu tikupangana nawo bye bye ndiye kuti ulendowu tauyambira panopa, ayi, koma takumana nawo njira momwemo. O, pamakhala anthu ochita nawo bye bye. Eh, njira moyo mahalo mwazisi kuti takumana nawo pamene. Koma chimene ndikufuna ndifotokoze kuti achakwera atafuna ali ngati ali ndi mtima woti kumasiku amene asalawa afuna kuti asirize bwinobwino usogoleri wawo ndipo anthu azakumbukire, akhale munthu wina omvesera. Achakwera chimene Mulungu amana ndikumvesera. Mutati muyang'ana, alibe luntha. Mulungu chimene anaamana achakwera ndikuti akakumane ndi mavuto, akakumana ndi mavuto aja athese. Achakwera safuna mavuto chifukwa choti Mulungu sanapase nzeru. Munthu wa nzeru amafuna kukumana ndi mavuto chifukwa choti ali ndi nzeru, awathesa mavuto aja. Anthu ambiri amene timakhala kuti tikuzunzika kulamulira kaya ndi banja, kaya pa ntchito, kaya makamaka dziko loti timachita kusankhidwa, chifukwa tikayerekeza ndi makampani mwina tikulakwisa, chifukwa anthu aja amachita kulembedwa pa interview kupanga chani. That's right. Koma mtsogoleri amachita kusankhidwa ndi mavoti a anthu, anthu ndikumpasa mandate. Chimene chimafunika kwa mtsogoleri uja ndiye ndikumva mavuto amene akukumana nawo anthu. Kodi ndi chifukwa chani achakwera pakali panopa akulepherabe kumva mavuto a anthu kuti akufa ndi njala? Nchifukwa chani pakali panopa achakwera akulephera kubwera kusogolo una kuti misika ya ADMARC izigwira ntchito, izipereka chakudya kwa Amalawi? Mukumva anthu akumwalira chifukwa chodya misisi, president opanda kunenapo olo mawu amodzi. Kosananene. Olo one word. Mukukumbukira nthawi ina yake a President Mutharika ali president, anthu onse amafa ndi njala, ndi anthu anafunsa, ndi anaonera kuti anthu akudya mbewa. Yeah, I remember, yeah. Ndi amatchula kuti anthu akudya zicheche. Anthu anadabwa kuti ukulankhula kwa mtundu wanjiwo. Koma ananena kanthu. Okay, so chofunika ndi kunena. Kunena, kufotokoza kuti at least anthu akumva kuti ine ndamva kaniyo, ndamva mavutowo, mavutowo ndikuwasatira. Tikaterotu ngati mtsogoleri akupangana debate ndi anthu, anthu amakhala ndi umboni ena kuti munthu uyu ndalankhula naye. Anabwera. Ndiye kuti akumva zimene ine ndikulankhula. Koma achakwera ayi. Takhala tikunena mdziko munomo kunena kuti pakali panopa tili ndi mavuto azachuma ochuluka kwambiri. Tatiyeni titagawana mavutowa, a president anabwera poyera: ine ndakhazikitsa zakuti, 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 zakuti. Zonse zija tazifufuza, naona kuti nzaboza. Palibe ndi austerity measure ina iliyonse imene inasatiridwa. Zonse zijanalengeza. Mama wa aliyense kubomako kunalibe, aliyense anali ndege. Ayi, msatero. Mama wa ngati ali ndi makani, atuluse chi list cha anthu amene akhala kukwera ndege. Ifenso tituluse, tiapase anthu amene kubomako. Pakali pano pasi mungapeze munthu mboma. Koma tikumawuzidwa kunena kuti pakhala ma austerity measures, mafuta achepesa. Anachepesa mafuta andani? Anthu ogwira ntchito mboma tachepesera mafuta. Inu muziwa bwanji kuti achepesera mafuta? Mafuta ati achepese ndani? Kodi mmesa ma auditor ndifeyo ya president kale amatiuza kuti iniyo ife ndife ma servant, iniyo ndiye mabwana athu? Ndi anasiyatu achakwera kulankhula ndi mabwana awo. Iwo lero iwo lero ndi bwana, ife ndi ma servant. Lero akuita kusankha, sindifuna kulankhula nawo. Ma austerity measures, you want to tell us kuti sidayende ndi imodzi yomwe? Ndinalemba ine kalata kwa Maizamba amene ali chief secretary ya boma, tatitumizirani ndondomeko wa ma austerity measure amene akhazikisa president iwa, tione zimene zachitika. Tifunanso kuti ripoti imene muzitipasa mwezi ni mwezi kuti tiziyisatira. Not even a response. Sanakuyankheni mpaka pano? Not even kuti kapena talandira kalata yanu. Ofesi imene mungalandire iniyo answer mudalembako kalata ndiya Secretary of Treasury. Amayankha. Chida chilichonse akupasani Secretary to Treasury, ngati chili chokhuzana ndi public information. So kuli amafuta mwale. Mafuta mwale. Oh, that man, I'm shocked he's going to give you information. Tinakhala kuti boma muli anthu ngati amene achi a chief secretary ali ngati anthu amene ajawo, anthu kuti ubweza ndi information. Zimene zikunenedwa m'malo osiyanasiyana kama social forum, zonsezi mwina zina nzoona, mwina zina nzaboza, koma zikusowa munthu kuti azisimikize kuna kuti ayi, zinthu zinzaboza, tulusani uthenga oyambirira, afotokozereni anthu. Tikatero tipeza kuti mwina zimene anthu amaganiza ndi kupanga mfundo kunena kuti chinthu chimayenda chonchi, anthu akhala kuti achepesapo. Ofesi imene ndayiona ineyo, maofesi onse ndagwira nawo ntchito, zana lomwe ndimakamba ndi ofesi ya chief secretary, ndatumiza kalata, ayankha nthawi yomweyo. Ofesi yana? Ya Secretary of Treasury. Oh, Secretary to Treasury. Nthawi yomweyo ayankha, talandira ujeni yanu, kalata yanu, izi nzofunikira kuti Amalawi aziziwe izizi, tikupasani, mutipase nthawi yakuti yakuti, nthawi yakuti yakuti. Ndi mmene okhalira mdziko. Mdziko limenera kukhala choncho. Ulo ngati nkhaniyo ndiyovuta, alembe kunena kuti apepani kuti iye information imene ndiyovutirapo, ndikuti anthu akuyankha. That's right, yeah. Koma a president anayima pa nsanja ndikumatiuza ifeyo kuti inu Amalawi, ndikukhazikitsa ma austerity measures, abatiuza tu ife. Palibe wopita ku nyanja, ndege, aliyense asakwere 3 months, ayende maulendo kaya awiri kaya atatu. You remember? I remember those. Yes. Mafuta amagalimoto tadula, zili kuti tsopano kuti anthu akukhulupirireni? Siku linanso mutati muyime ngati mtsogoleri, kodi muzalankhula kuti chani? Chifukwa usogoleri nthawi zina tiziganizira kutsogolo, legacy yako. Mtsogoleri aliyense azidziwa kuti zimene ndikupanga pakali pano, kodi mzaka 20 anthu azaziona ngati chani? U president si u CEO wa kampani, ayi. U president ndi mpando anthu amakupasidwa chifukwa cha vote, chifukwa sikutinso kapena pali chani, yayi, vote. Ndiyeno trust yako imachokera ku vote. That's right, yeah. Ulemekeze vote imene unapasidwa ija, kuti anthu amene anakuvotera usapangise manyazi. Anthu tu lero ambiri amene anavotera Achakwera lero amayenda choweramo. Ubwino wake ndimanena kuti papeza zachuma zativuta, ndi mmene amabwera Achakwera, sikuti anali okhayi, anabwera ngati alliance, anabwera ndi a vice president Achilima. Kodi bwanji anali Mulungu kutikonda kumene kucha? Mmene ayenda apapa Achakwera nkuona kuti ine mwina apapa zikukhala ngati zinthu zikuyenda bwanji, ulendo kumene kwasalapo mzanga tayendesa kugalimoto, ine kukhala ngati ndatopa, simpanga ngozi tu ya. Zimatheka zimene? Ndikunena kuti ukanakhala Malawi wafika ponena kuti watopa. Ine ndikwamba nnakhala Chakwera, ndikananena kuti, "Achimwene, you can do that inside. You don't need to do even in office. You can do that without people, without you saying it. Involve the people that you came with." Koma kungwapanga neglect onse aja. You think he has neglected azinzawo? Who is he working with now? He's working with his family Sali and the best friends, that's all. But no, Say that again. He's working with his family mostly and best friends around his tribe. Si daily akukhala akuyenda limodzi ndi aChilima? Kuti kumaliro, kupita kumaliro. Ife tikunena kuti kupanga nkhani zoti dziko lino lichoke m'mavuto amene wa aliwa mmene tililipa. Zimene tikunena kuti ofesi yake yaChilima inena kuti iwe, anthu ena atumene akhoza kumaganiza kuti iwe mwina ndi wanzeru, ukhoza kupanga ikanthu anthu akuonere. Anthu akuone, ndakupasa udindo uwu, uyendese tione. Ndi pamene ndaziwe kuti aChilimaso ndi mkhwepa wapakati pano. Sindinganene kuti Chilima ndiolephera. Because he's not been tested. No, he has not been tested and he has not been given the job. Analandidwa ntchito tsiku loyamba. Tsiku loyamba? Tsiku loyamba atangolumbira kunali kulandidwa ntchito, anapanga ma reform, munaonanso Chilima anathera pomwe. Chilima and amene anali katakwe wa ma reform aja, bwanji akanena kuti area ya ma reform yokhayi ndikumusiyira Chilima, iwe tayendesa izi. Mwamvanso IMF anena kuti sitipereka ndalama dziko la Malawi until mupange ma reform. Kuti atero ere? Atero ndi ayiyo, mwambe ma reform umu ndalama somayika mmene muli nyasi, mmene lili boma lathu pakali pano ndi nyasi, muli zinthu zavuwevuwe zoti mutenge kobiri mukayike mmene momwe ndikuli ngati kutaya ndalama. The best way, muyamba kusesa. Musese pamalopo ndi Matamata. Kusesa ndi reform ya kusesa, kenaka lowani, bweresani ndalama, sona tiyambe kugwiritsa ntchito. Chimene chikuti katika ife kupanga ma reform ndi tikudziwa kuti system yathu, vehicle yathu yoyendesera ziko yatha yonse, ilibe matayala. Usamba kukonza ma reform, matayala wanji? Tiye tiyike matayala, tisanakagule mafuta. Mwamkagule mafuta ichiliwe matayala? Sikafika. Iyenda ipita kuti? Malawi ino atapasidwa ndalama zochuluka bwanji maka, koma ngati tikuganiza kuti zikhoza kungoyenda chifukwa cha makobidi, tikuzinamiza. So it's not mavuto athu si ndalama? Si ndalama ayi, ma reforms. Okay, kodi ma reforms ndiye kuti nchani? Mwina ena amene sakutimvera pano, ma reforms ndiye kuti chani? Kukonza ndondomeko zimene timazipanga kuti ziyendesera ziko, olo unduna, kuti kodi unduna uwu ndi wa maphunziro, kodi unduna amene kuti tiukonze kuti maphunziro ayende, koma kuti maphunziro aja apangidwe munjira yonena kuti afikire anthu at a minimum cost, minimum cost, komanso maphunzirowo ndi maphunziro oyenera kuti akafikire anthu. Ndi tipange chiyani pamene papa? Mwena kuti mukonze zinthu zimene zingakupangeni disturb or zingakusokonezeni kuti mukapereke katundu uja bwinobwino. Inu munaona muzakhala ndi driver, a driver muona akuzani kuti lowani kaye, akasegula bonnet, apange check oil, apange check brake fluid, apange check zina kenaka ba Aonenso geji ya mafuta. Aone geji ya mafuta. Ndi reform ili ngati zimene zikukonza mmene momo kuti tsopano, yes, we are now ready to go. Tikafika. Tikafika ulendowo. So even if you have a lot of money, ne ma debris zonse zili mkatimo, how do you deliver? I thought there was a call for rubble clearing. Sanali ma reform amene aja? Ndiye imene inali mu reform ija. You cannot do rubble clearing without the reform document. Because rubble clearing somapanga pakamwayi, auje ndi madana nawo. Sinamve pene. Aujeni ndi madana nawo abanda, ne ndifuna ndi achose ntchito chifukwa cho ndi madana nawo, ayi. Reform looks at your ability, upangiri wanu, osakhala kuti abanda nkhope yawo amaoneka bwanji kapena amachokera kutayi. Munthu uyu ali ndi zokwanira zoti timuyikapo apapa, apa akutaya nthawi, koma tikamuyika apapa, apa a munthu uyu atithandiza. Ndiye reform mmene ili, zimene zikuchitika pakali panopa, nungotenga anthu chifukwa cha mayina, nkuona even kulemba anthu, amangopanga point anthu kagwire ntchito. Zikuchitika pano. Zimene zomwe zimva zachitika mu immigration monse, mutamva. Kutija? Ku immigration system yawo, policy yawo imafunika kuti you go through the ranks. You don't just come from somewhere. Even if you are appointed by the president, it must be a process. You don't just pick somebody on the road, ndiye ngakhale office iyi. Ma reform amene aja akuchosa kunena kuti tikafuna kulembana ntchito, kaya ndi pachibale, kaya ndi pachani, tisatira malamulo. Okay, pakhale malamulo. Malamulo, osanguti achimwene tabwerani, munandiyimbira zana paja kuti mukuvutika, ndi pali mpando wina ndakuona uli vacant wa general wa immigration, bwerani mzakhale. Siko liyende lipita kuti? Now you got people behind you amene amadikira kuti apita kumene kujako. Yeah, akwera ya. What happens with the motivation of these people in the system? Then what happens to the delivery of service? Kodi ndi anthu amene wawa kuti akuthandizireni kuti zinthu ziyende, zitheka bwa? Asizingatheke. Lero muyang'ane ma PS ali mboma, angotengedwa from outside. Muli anthu amene mujagwira ntchito for a long time, cholinga nje kuti ineyo ndikugwira ntchito bwino pano, ndidzakhale PS. Cholinga changa ndifuna ndizakhale PS. Utakhala pa mpando ukuyandikira amene paja, ukumva kuti akubwera wina akuchokera ku nyumba, zili mboma. Akuzidziwa kuboma akuzichitika zimenezo. Akupanga ndi omwe si ndikamene kuti akuzidziwa, ndiye kuti mina ndine kuti akupanga ndi ya president. PS sangalembedwa president usaziwa. Ngati a president anganame kuti sangaziwe, ndiye kuti ataya zinthu zowayeneresa iwo kukhala president. Sangane kuti sakudziwa. No, president ndamene amati khala PS, ndamene ali number 2 kwa minister. That's right, yeah. Minister yonse ili m'manja mwa iye. Ndiyeno ngati PS akuchokera ku nyumba o director akuchokera ku nyumba kuzongobwera pa office, anthu ali kumbuyo konseko, inu simungamve chisoni kuti kodi ndiye tifuna kuti department imeneyi o ministry imeneyi ipitirire kugwira ntchito bwanji? Nkuona lero mwaona kuti zinthu zangosokonekera because mwasokoneza That's right. ndondomeko imene anthu angagwirire ntchito, ndikuonesa kuna kuti anthu akutumikira anthu. Lero ndikuwuzeni, muyang'ane muchifukwa cha mavuto amene wawa, masala ake ndi chani? Kulibe passport, kulibe driving license, kulibe national ID, you can't get it. Kungotengana basi kuti bwera. Anthu system yo, anthu apansi ponse apa asiyogwira ntchito. Also they are frustrated. They are frustrated. You have frustrated a system that requires reform. So the reforms that the Chilima should have done, and the president should have relied on his knowledge because he came with that knowledge from DPP. Ali ku DPP. And ku DPP kuja kunalibenso amene amamvesa zimene zija. Even a president akuwa kuti amene anali a DPP samamvanso zimene zijaso nawo. Koma Chilima uja took that, and mind you, he was a mentor. Ma institutions anayamba kusintha, dziko linayamba kusintha, mabodi anayamba kusintha. Lero you remove all that, you take that report, you throw it under the table ndikuitaya. Kodi ukufuna chani? Ukufuna kuti dziko liyende? Mavuto amene tikumana nawowa, sikuti ni mavuto tingani kuti ni mavuto one kuti sangatheka, ayi, koma tilibe luntha, tilibe mtima ofuna kuti mavuto amene wati athese ngati Amalawi. Tichiteke break pang'ono, nkhani inja ikulu, timwere madzi. Zikomo kwambiri. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive. Ndili ndi bambo John Kapito amene ndi mkulu wa Consumers Association of Malawi. Tikukamba pano kuti kodi what is wrong with our country, ndipo kukonza kwake nkutani? Because for a long time anthu amanena kuti mumangolalata, mumangolankhula, koma akapito akutiunikira where we are going wrong and how we can rectify mavuto amene tikumana nawo ngati dziko. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a Rainbow Paints. Tibweranso posachedwapa. Wow. I think Cape Beach looks amazing on the wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink, burnt orange. Okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Iyi ndi program ya Times Exclusive. Madzulo ano muli ndine Brian Banda, ndili ndi bambo John Kapito, mkulu wa Khama. So blueprint ya efficiency in government ndi ma reforms. That's what you're saying. Reforms first. Okay. Then develop your blueprints to answer the reforms. Or it's not kungokhala ma reforms, it's not an answer. No. Ndiye mulembe sopano ma policy sopano o mukuyang'ana ma reforms achi. Takonza chani kuti kodi uku tifuna chani? Ndiye policy ikhale yotani? Tikafuna kulemba ntchito tidzipanga bwanji? Tikafuna kulemba anthu ntchito kodi tizitenga ku nyumba, ku chalichi? Ndani ndikuwuzeni pakale pano. Anthu ambiri mwina mwambiri umwalimu ndi achalichi. Awa anali chalichi chakuti chakuti chakuti. Anthu ongotengedwa ku nyumba sakuzidziwa zimenezozo. Ndiye mukubweretsa munthu nkulowa naye mu ministry yayikulu ndikumpasa chimpando chachikulu. What happens? What happens? Akulu amene wawa athandiza chiyani chimene chingapange kunena kuti ministry itukuke? Vuto limene tili nalo, tangochosa zimene zonse ndikuyamba kunena kuti boma system iyi iziyenda ndi ndondomeko izi zimene tazika ma reforms. Ma reform amene pasakhale bwino wophwanya ayi. Mpesa kuti even president amene azitephera kuti akanyamuleko nthuli. Akanyamuleko pisi adye yekha. Sizingatheke. Sizingatheke because ma systems yo are under reforms and ma reforms akupanga report work. Famukapanga reform zimakhala public document. The public is aware what is happening. The public knows where to go and get chimene amapanga ma reform aja. Ndiyo iniyo ndine tikafuna service tiziwe kopita. That's right. Katangale achepe, tiziwe kuti anthu amene amapangana achosedwa. Achosa ma road block amene amatipangisa kuti ifeyo anthu tisamapeze zinthu moyenera. That's right. Kunali kuyang'ana katangale, good governance, komanso kuonesa kuti pali upangiri, anthu ake amene atengedwa kukhala mmene momo ali ndi ozindikira zimene akupanga. Simungatenge munthu woti anali ukoko kaya ndi mmene ndatchula muja molakwika kaya kuchalichi, ndikamutenga ndikamuyika pa ntchito imene mukudziwa kuti ntchito iyi mufuna mpange luso loyang'ana kayendesedwe kachuma mdziko munomo kupita uko. You can't. So you place people where they are supposed to be and you don't frustrate people. Treni kamaenda mkanguchosa simukachosa tayala limodzi mbasinguchosa ku olo galimoto iziyenda mopendekeka. Tsono boma likuyenda mopendekeka pakali pano pa chifukwa choti a president, a chief secretary, mphamvu zawo zaposera zimene ife tinapasa Amalawi. A president kapena chief secretary? A president ndi a chief secretary. Fa chief secretary zinaye akupanga zake. Vuto limene lili nalo ndikakamba za anthu awiri amene wawo, vuto limene lili nalo akanakhala kuti zimene zikuchitika pakali panozi, ndingobwerera pang'ono. Linali boma la a DPP anali mboma, MCP anali ku opposition, sibwenzi kuchitika. Just say that again. Zimene zikuchitika pakali pano, anakhala kuti amene ali mboma ndi a DPP and MCP inali ku opposition, sibwenzi kuchitika. MCP anali akaswiri pa opposition. Akulu. Amamaka. Amamaka anali akaswiri owunika china chilichonse, ndipo ndikulankhula ndipo chimagwira mtima. Lero vuto limene tili nalo, tachosa awawa wakwayika uku, chimene akudikirira angobisala a DPP achi kuti tsiku lina lake mwina tizakalowa mboma. Oh, inafenso tidzachita choncho. Palibe chimene akupanga. Zimene ndikulankhula ine sibwezi kuchokera kwa ine. That's right, yeah. Iyi ni ntchito ya opposition. That's right. Amakhala ku parliament, amaunikira za ndalama, amaunikira ndi mmene boma anthu akulemberedwa ntchito. Makomiti ali kumeneko kwa anthu akuononga ndalama mu parliament muja. Why are they not picking these issues? And DPP should have been in the forefront rallying Malawians. If MCP did not use, MCP did not stand up kuyambirira, the people rallied around MCP. Achakwera amayenda okha demonstrating. Yeah, that's right, yeah. That is showing leadership yaku opposition. Lero a DPP, facho a DPP ndi anthu osiyana kwambiri ndi MC. Vuto osiyana gwapanga awiri wakuti mwaunikire. A DPP ndi aja ozikonda individually. A DPP ndi odzikonda. Ozikonda, ozimva. Odzimva. Ozimva kwambiri, koma individually. MCP works as Nyerere, they work as a group. Okay, pamene a DPP aliyense payekha payekha. Aliyense payekha payekha, ndipo anthu amwe ano komanso ozikonda. Asinzine ntole. Atsinzine ntole. Asinzine ntole chifukwa iwo amadikirira kuti china chilakwike akalowepo. Koma they will not do anything. Pakali pano pa mavuto amene tikukumana nawo mdziko munomo, tinakhala kuti kuli opposition, akulu, even ku parliament sibwenzi bwenzi kuti tikumva nkhani. Zoona. Brian, you would have been in parliament and being kuti yes, muno mukambira mfundo. Nkhani zolembana-lembanazi sibwenzi tikumva, nkhani zosowa forex izi sibwenzi tikumva, nkhani zoti a president akungoyenda kumapita ma workshop, ena azimayi, ena azibambo, bwenzi parliament ikulankhula zimenezozo. Koma chimene akukamba DPP ndi chani? Kudikirira siku mwina tizalowa mboma. You cannot go into government when you are doing nothing here. Chakwera fought. Chakwera went out ndikuvala T-shirt ndikuguba, leading masses. That's right, yeah. Mkamamba civil society si NGO here, sikama ndi anthu. But they need leadership. Leadership yake imene amayiyembekezera pakali panopa, anthu amayembekezera DPP iyo is dead. What's happening with DPP? Ndi chipani choti nacho chikuyenda mnyengo yozunza. Ndimanena kuti munthu ukapanga chinthu choyipa mmoyo mwako, tsiku lina lake uzalipira. Apo akulipira zinthu zimene anachita kumbuyoko. Mulungu kusokonezani, Brian, you and me. Mulungu akhoza kuti pasalero mwa you and me, Brian. So, kuyambisa chinthu chabwinobwino, koma from nowhere, ngati sitinayambe bwinobwino ndi thandizo la Mulungu, mapezeka kuti tokatoka tayamba kulimbana. Even banja limene Mulungu sanayikepo dzanja lenileni, anthu ake mapeza kuti aliyense akupanga zake. Kenaka mumva asiyana anthu aja. Mu DPP munya nkhondo imene ija kuchokera kwa Mulungu amene aja kuzi. Kodi mmene muja mulivuno ngati DPP muja mulibe vuto? Nkhani zimene akulimbana nazo zazing'ono zopanda mitu. Zazi. Zazi. Mulungu kumamenyanisa mitu anthu aja. Chachikulu chimene angachite ndikulapa kwa Chauta. Chilipo chimene anachita mtsogoleri wawoyo ndi nduna zake, mbofuna kuti abwerere onse akumane ndikugwirana chazo kuti akuluakulu, izitu si zimene timafuna. Now, as a country, tituluka bwanji m'mavuto amene tili nawowa? Brian, ndafotokoza. Tili ndi mavuto akuluakulu. Tili ndi mavuto. Tili ndi njala. Mwanena kale kuti anthu kuphalombe akudya mitsitsi. Tilibe timamva kuti ku Reserve Bank kuti ndalama zogulira zinthu olo mwezi sizikukwana. Import cover akuti ndi ya mwezi basi. Timene okhala ndi 6 months or 9 months, zikativuta kwambiri 3 months. Tilibe zimenezo. Kukonza kwake nkutani, bambo Kapito? Brian, zimene zipange zinthu zazing'ono kukhala zazikulu ayi. Chifukwa choti Malawiyu sikuti wakhala m'mavuto nthawi zonse ayi. Takhalanso pena pake Takhala. pamene panaliko bwino. Tili ndi ma example amene tinganene kuti bwanji titabwerekapo izi zimene tinapangapo mbuyo kuzi, kodi zinathandiza bwanji? Ndikuyamba kuziyang'ana zimene zichazo. Koma tikalephera kuti vuto lathu likapitirira kunena kuti ife ndife anthu oziwa. Ife sitifuna kumva za munthu wina aliyense, chifukwa anthu ambiri atiuza zimene tingapange. Number one, ma reform. Tatiye ndikonze ma reform. Brian, mungosegula ma reform amene ali mboma aja, zimene amanena ma donors kuti tati bwanji mutakonza, amakamba za anthu antchito mmene achulukira. You understand? Yeah. The wage bill Akuti ndi ambiri. It's just too much. You can't even, nobody can, Daily tiwonjezera. Nobody can come. Ndi siku ndi siku mukuonjezera wage bill oyo. Kodi ino chikuvutani ndi chani kukhala pansi ndikuwunikira ndikuzichosa? Minde anthu ena azunzika, koma mze kuti anthu ambiri akhala ndi mtendere, chifukwa anthu amene atazunzike mwina ndi anthu okwana mwina 300 That's or right. 200, koma mamiliyoni ukuku akhala kuti pano apeza mpumulo, sakugona pa filling station. Ndi zinthu zosavuta, ma reforms aja kuti muasatire bwinobwino. Ma reforms iwo athandiza kuti kuyang'ana staff levels mboma. Two, kuyang'ana ma priority anu ndi otani. Ma priority ena kuti tifuna tizikhala ndi chani mdziko muno. Ndalama imene timakhala nayo ifeyo singakwanise pakuti kodi ndalama imene tingayipanga restrict bwanji? Monga ngati chaka chinochi, Brian, ungokhala kuti munthu tikuyang'ana kumene tikuchokera, kodi chabwino ndi chani? Kandalama tinanako kaja tagula fetereza wa AIP kuja timagula mmabuchala muja, ndenga ndalama ija tiona kuti koma ndalama itifuna ipite kwambiri kumafuta, pamene ni madola timagulira fetereza. Koma apapa tisunge ndalama yambiri kuti ipite ku mafuta, tizikhala nawo mafuta. Mafuta tikakhala nawo amamasulira chani? Aliyense akupanga kanthu. Taona kuti mafuta amamasulira chani? Kungopanda okhala opanda mafuta mdziko, dziko lonse limati Yeah, that's right. Na kumalawi kunoko. Ndipo tikapanga, kodi ndalama imene iyi tikayiona ndi ndalama imene tili nayo, Brian, unanena kale kunena kuti ndalama imene tili nayo pakali panopa ndi less than one month Akutero, eh. ku Reserve Bank. It's on record. Yes. Why should we waste more money? What should be our priority? Kuti tisunge mankhwala, ndalama ya mankhwala mzipatala. Chaka chino tiauze Amalawi zoona, sitipereka AIP, koma tagwirizana ndi anthu ena ake alima, alimbanso anthu Amene wadyetsa onse. Amenewo akagula fetereza, chifukwa chaka chino sitikwanisa than depleting, kunyamula kakhobidi konse kalumikamikaja kukagula misere Misere. ya fetereza. Si fetereza tu amenewo. Now, chachiwiri ndi chakuti tiyeninso tiyang'ane, kodi mbomamo chimene chomwe ndi chani? Zimagalimoto zazikuluzikuluzi. Minister Gwengwe, ndikuganiza kuti mmene amalankhula Gwengwe, amalankhula ndi mtima wake wonse. Anayankhula kuti chani? Ali Gwengwe analankhula kuti magalimoto akuluakulu, ma VX pa, tiye tiyasiye. Anayankhula zimenezo? Yes, mparliament. Ndiye zachitika. Gwengwe mmene amalankhula, mukanaona m'maso mwake, pakamwa pake, kuti munthu uyu ali serious, akufuna ichi chitachitika, akuonanso kuti ichi chitati chachitika Amalawi apanga save ndalama zambiri. Ukanaona mmene amamuganizira munthu wakumuzi, mmene amalankhulira, walankhula anthu mmanja wa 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 mpaka na pano. Atapita kumene amapitako ndimene anawuzidwa kunena kuti iwetu izi ndi zamisala, magalimoto akuluakulu akufuna timusire ndani? Mtima ofuna kukhala ndi zinthu zimene sitingakwanise. Mudati mnyamuke mukayang'ane ma VX ali mbomamo from director kupita uko, ndiye mutenge ndalama zake mpange total, mane kuti kumalawi kulibe ndalama. Zosatheka. Ah, I think ndi chibwana tu. Malawi kulibe ndalama, kulibe ndalama patipo, popeza zonse izizizi tati tizipange aggregate, ngozichosa zimene zizi, mpanga 7 ndalama zambiri, mabajeti amafuta achepa. Anthu akulandira 1000 liters of fuel, akupita kuti? Koma ndi akupita kuti? Akupita kuti? Ndikuwuzeni inuyo, mukayang'ane mmene onsewo ali mboma aja, aliyense amene ali mboma amapanga belong ku board ya parastatal, ali mabodi ama parastatal, amatenga galimoti ya boma yomweyo tu umayika mu 1000 liters ps, akukapanga attend board meeting kumene konso akalipiranso ndalama ya mafuta. Oti watenga kale mafuta. Watenga kale mafuta, amdikula amalandira 1000 liters a month, ndi akupita ku board lese ya MANEB, lese ya Malawi Bureau of Standards, akabwera apo afunanso ampase ndalama za mafuta. TNT so pomwe. TNT so galimoto si yake. Ya boma, eh. TNT munthu sumapanga collect galimoto si yako, galimoto ndi ya boma. Tear and wear kuitenga kuchokera kuti iwe? Now mutati muyang'ane ndalama, mutati mukhale pansi ndikuyang'ana ndalama zonse tikuseweresa apapa, ndi munthu uja amene akufa ndi misisi kunja kuja, amene akulephera lero kugula thumba la 45,000 kwa chala chimanga. Anthu akhoza mmalawi muno kumadya tsiku ndi tsiku, ndalama yongochokera pamene papa yokhayo. Ma abuse amene wawa akuchitika kwa anthu amene akumatilankhula ifeyo kuti pakali panopa ku Malawiko zinthu zikuyenda bwino. Zinthu zikuyenda bwino kwa ndani? Kwa inuyo. Vuto ndilakuti chimene tikulephera kuti mwina timvesese ife Amalawi nchakuti kumwamba ukuku kwanakhala kuti kuli mgwirizano wofuna kuti ngati nene kuti sanene kuti mgwirizano, ne kuti kuli utonse. Kumwamba kuli utonse ndithu, kuti tiyeni tonsefe tigwire ntchito yonkomera munthu ifeyo zathu. Mukati kumwambako, kuyambira pati? A president, vice president, anthu amene aja, even atakhala ndi ma differences akulu, musasonyeze kugulu. The lack of a president si court. A president akanadikira ku court awuze achilima kunena kuti inu muli ndi mlandu kuti muyankhe. Ndi court ito. Inu tanga kuyimike ntchito panopa kunoko ndiya ku court. You need to deal zina zingati family and then be able to say, akulu, apapa mnala kusati aku court anena kuti inu muli ndi mlandu, inu kadikire nzomveka. Mene zimakhalira, eh? Zimene zimakhalira. A president ananena okha kuti ine sindifuna kukhala court. Koma chifukwa mgwirizano kumwamba kukulibe, mukuziwa kuti Ndi atakhala kuti kulikulu kwa kugwirizana, what does that do to a common man? Isi munthu ifeyo, anthu ngati ifeyo ovutika, tiyamba kuona mphaso zimene za mgwirizano uja zimene zikutisikira pansipo. Cha mgwirizano wawo kakukambirana bwino, kugwirizana, wina aliyense apange ichi mogwirizana, mosazikondera. Ndi mtima umodzi. Ndi mtima umodzi. Osakhala kuzikondera amene akupangira pakali panopo. Pakali panopa chimene chikuvuta kwambiri ndikupangira iwo, satenge ine, ntenge ine. Pakali panopo palibenso kuyendesa boma ayi, pakali panopo pali kugawana katundu wa boma. Ma contract pakali panopa, iyi quarry yanga, anthu agula ma quarry tu, misewu yamwe yonse ikumangidwa mukamamba kuti kumangidwa misewu, sikuti anthu afuna kumanga misewu tu yayi, koma misewu ndimene muli ndalama. Anthu ife timapusisika, mwamba kuti anthu boma likumanga misewu, ayi. Msewu, kumanga msewu ndi mmene anthu amadyera kumwambako. Ndi 15%, 20% imene ya munthu ya total project zikulowa mmaakaunti zimenezi. So project imene ingakudyese bwino ndikumanga msewu. Mtsogoleri wina aliyense maiko osauka amathamangira kumanga misewu. Chifukwa chani? Afuna adye. Ndi ndalama yoti simavutika kuti mungayizindikire. Akana kuti msewu umene uwu ndi 40 billion or 300 billion kuti tiumange, ka 15% ka sikuti kabwera pamanja, kamangoti waka kakalowa mu akaunti. Mmene zinazi umafuna kuti uname ndi akupase pamanja, iyayi, imene ijayo sili choncho ayi. Ma project akuluakulu ngati amene ajapo ndi mmene anthu andale amadyera, makamaka atsogoleri. Atsogoleri amene akhala ma president akuziwa mmene akhalira ndalama. Mutati atakhala kuti ma president wina ndi wamtima kuti konda Amalawi, akanabwera kuzafotokoza pa kuti iyi ayi, mmene timakhalira ma contract, timapanga chonchi, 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 ndipo izi takumana nazo, sikuti timmangayi, koma kuti akuwunikira Amalawi zimene zimachitika mkatimo. Ma contract ndi amene akuononga dziko lino. Ma contract amene ali osagwirizana ndi chitukuko cha dzikolo. That's right, yeah. Ngopanga contract yo chifukwa chakuti anthu iweyo ufuna upeze mu ndalama, ndi kumapezeka kuti dziko lino ndikumakhala ni ngongole, brand ngongole. Mmene ino mganize mmene anayamba kungongola a Muluzi, ngongole zina sizinasirizira. Bingu anabwera amayi, within a short period ananyamula. Anabwera Peter, Peter wamanga sewu, Peter wamanga si Peter sanamange nsewu iyayi. Chimene anamangira nsewu, mutati muyang'ane anapanga chani? Nthawi yatithera. Are you optimistic kuti we can turn around this country as a people? No. Kapena you have lost hope? I've lost hope. Number one is that pakali panopa, a president, ndikanapemphanso kwambiri zimene zikuchitika pakali panopa, zimene zikuchitika mmaparastatal, anthu Maparastatal muchitikanso chani? Anthu asiya kupangidwa interview, anthu angotumizidwa ndi a chief secretary. And Anthu angotumizidwa ndi a chief secretary. Kuti chani? Kayambeni ntchito kwakuti zichamanena anundwe. Mukumbukira anundwe analankhula kusalima kuti inu andale musamatilowerere ife ntchito yathu. Ife ngati tifuna kulemba anthu, timalemba anthu malingana tikuonera anthu aja ndi mmene angagwirire ntchito yawo. Awawa pakali panopa mmonsewu angotumiza anthu ndi makalata, mulembeni munthu, chief secretary. Lero limene? Lero mutati mpange survey, muzungulire mmaparastatal, muone anthu amene apita ali mmene momwe opanda ma interview ndi ochuluka kwambiri. Lero tikulowera kuti a president akutani? A president mukutani, a president? Anthu angonyamula kalata basi, ali tobodza ntchito. A chief secretary anu akupwetekani. Kodi in fact ine ndimadana ndi anthu akumanda kuti chief secretary, chifukwa chief secretary ndi secretary wa president. Yes, that's right, yeah. Akungotumikira a president. Yeah, that's right, yeah. Lero mwamba kuti kuli mavuto ku EGENCO. Board chair ni ndani? Chief secretary. Kunokoma board chairperson ndani? Chief secretary. Kodi ziko la mtundu wanji limene mungayendese ziko liti limene mungayendese governance yo? Tsono chief secretary ayang'ana bwanji anthuwa? Ola akapita pa meeting ipo, anthu amati chani? Ine ndakhala board chair wa mabodi aboma. Akangobwera chief secretary, olo ine ndili chair, ine makhala ngati akalaliki wake, kungolowa mu room moto, anthu mantha. Zikoli limene akuononganso pakali pano pakwambiri ndi amene ali chief secretary wa pakali pano. Fa sinaoneponso chief secretary wina woononga ngati mayi uyu. Analipo anzake, koma ndingane kuti uyu ali pa 80% damager. Mavuto amene wawo amene tayamba pakali panowa, ongoti zano boma kukhala m'manja mwa munthu. Mufuna chani? Mufuna chani? Mukangopeza munthu amene mukuna kuti uyuyu akhala ngati ali ndi nzeruko pang'ono, ndi mukumponda pansi. Anthu uno mbomamo, ma PS ambiri apondedwa pakhosi because iwo zolankhula zawo nzosiyana ndi zimene anthu akufuna. Tinganene kuti inde, Brian, funso unafunsa, ndingoyankha papa. Are we optimistic? Chifukwa choti Amalawi munomo, chimene ndingapemphe, number one, optimistic, inu aku opposition tazukani, mukugona. Usogoleri wanu ndi wogona, ndipo ngati mukuganiza kuti muzazuka mmene muliko, anthu akakumenyerani nkhondo ndiye mulako. Satirani zimene anapanga Chakwera ali wa ku opposition, amalankhula kuteteza Amalawi, kuyimirira Amalawi. Lero walowa, mwaona Chakwera wasanduka lero oponda Amalawi yemwe uja. Ndiyeno chimene ndikupempha ndichakuti Amalawi tofunika tonse, ngati tifuna kuti zinthu zisinthe, tonsefe tinyamuke, osamangoti chifukwa bwanji NGO capital, anthu alimbana nane for how long? Mudzakhala director wa CAMA mpaka liti? Ine nkhani imene Brian, mwinaso kanu nkachitatu wandifunsa nkhani imene. Ine ku CAMA ndinachoka 10 years ndinali ku Malawi Human Rights Commission chairperson mmene ndimagwira ntchito. Kuti inali full time job? Full time job. Uku ndinachoka choka. Ku CAMAko? Eh. Ndinachoka after 10 years, ndinabwerera, napeza kuti pasekedwa office yonse, sinalinso board member, sinalinso kuti kapena pena paliponse ayi, anaseka. Koma ndi chinthu chimene ndili nacho passion kwambiri za CAMA, chifukwa choti ndinachambisa chinthucho, ndili nacho passion yanga yochuluka kwambiri. Ndinabwera, pakali pano tikuchiyambisa kumene. So zija zaka zina tiiwale zimene zija. Ndikuti for 10 years I was not there. Nthawi imene kumachitika kaya kunali zinthu kumene kunali management ina, kunali anthu ena. So I came back. Now I want to revive it, but now reviving it is not easy because you need money. Koma ngati pali wina amene angandiuze kunena kuti ineyo I'm ready to come and work as well, and I want that as well, because ineyo I'm an activist. I'm not CAMA. I've become now John Kapito, an activist. I can speak without comma. You understand? I'm invited outside the country as John Kapito because I can speak outside. Not as Amukutana ne. Mngoza kuti mmene mapita ndachakwera ngati. Ndimafuna muyang'ane kamera yanu. Titayiwala zonse madzulo ano, Amalawi agone ndi mawu otani? Amalawi, chachikulu chimene ndifotokoze pakale pano, tikudusa munyengo yovuta. Wina aliyense amene akundimvera pakale pano, amene akundiyang'ana, akuziwa kuna alipo wina akundiyang'ana kunena kuti iweyo mwina ndi munthu wopenga, mwina iweyo ndi munthu Akupatsani mayina osiyana. Mayina osiyanasiyana amene mungandipase, koma chimene ndingafotokoze ndi chakuti amayi ndi abambo, anyamata ndi asikana, pakali panopa moyo wathu uli pachiswe. Boma limene tinalisankha kuti lititenge ifeyo likatisonyeze ku Kenani latitengera kutchire, latitengera kwina kwambiri. Ululu umene mukukumana nawo, njala, kusowa zintchito, madzi kukwera mitengo, magesi kukwera mitengo, zonsezi aliyense akukumana nazo chifukwa chakuti kukwera kwa mitengo si chinthu ayi, koma atakhala kutinso ndalama zikumapezeka mdzikomo, anthu amakhala kuti ali ndipo dalira. Chifukwa sitinganene kuti zinthu sizingakwere ayi, koma chimene chikuvuta mdziko muno kupanga ulamuliro wotinso anthu azikhala ndi ndalama, mwayi woti anthu akhoza kupanga business, anthu akhoza kulembedwa zintchito, anthu akhoza kupita ku sukulu zabwino ndikukaphunzira mosavutikira. Zimene zizi ndi zimene tikukhala ngati anthu enafe tikumakhala kulimbana nazo kuti usogoleri uwu wachakwera watikhumudwisa. Usogoleri wachakwera watikhumudwisa ndi chakuti pa nthawi imene ife tikuzunzika, inu mukuzunzika, iwowo banja lawo, abale awo ali pa mtendere, siku ndi siku ali ndege. Posachedwa pamwina, ngati sindikunama, mumvanso mwina pa radio kuti Achakwera atuluka mdziko muno. Achakwera anakhala pa desk amwina 2 years ago, sanaonepo pepala lililonse pa desk pawo. Umene wowo ndikuti ataya usogoleri wawo. Ngati bambo nyumbamo sakhala pa nyumba, sakhala ndikuyang'ana mavuto apakhomo. Sakuti akumakatipezera zabwino zabwino kodi? Zabwinozo akumabwera munthu bamboyo wachoka pa nyumba zulo, akubwera lero atalezera. Ndikuti munene kuti akamabwera amabwera ndi chuma chawo, ndi banja lawo, onse asangalala kumene kuchawo. Zimene zozo si zabwino zimene Amalawi. Achakwera mmene abwera amuchoka kuja ku New York, akhalako 18 days, anafikira kumaliro. Lero kodi Achakwera mafuta asintha kujeni pa filling station? Kodi lero mungandiuze kuti forex ikupezeka m'mabanki? Ndalama ananyamula Chakwera, koma akafuna kuti akabwera amafuna atinamize ifeyo kuti ndakubwereserani zinthu. Ulendo uliwonse Achakwera ayenda, akabwera amanama kuti kunakakumana ndi anthu athandiza Malawi. Sanabwerepo osanama china chake ayi. Kaya ndi addiction yaboza, koma tinene kuti nkhani imene yagona apapa, tikufuna kuti Achakwera ndi munthu wabwinobwino, ndikuganiza choncho. Atakhala kuti asintha, chimene ndikuganiza ndi kuti alibe experience ina iliyonse yoyendetsera boma. Nkuona pakale panopa tili ndi mavuto amene tikukhala nawo apapa. Asonyezadi kuti ifenso Amalawi ulendo winawo tikazayang'ana mtsogoleri, tizayang'ane kuti ndithu amene ali ndi ka track record kake kakuti osangoti Akapito, aJohn Kapito, chifukwa choti mmalankhula, tiyeni mukatilamulira. Ndikuyamikeni kwambiri, tiyimire pamenepa kwa lero. Mwatilemekeza kwambiri and I see how passionate you are about Mother Malawi. Tathokoza kuti munabwera. Zikomo kwambiri, Banda. Ndine Brian Banda. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu ya Times Exclusive. Ndimayankhula ndi bambo John Kapito, mkulu wa bungwe la CAMA. Kufikira sabata yamawa pamene tibwere ndi mlendo wina, tingoti mwakoma nonse and goodbye tonight from Blantyre.